Oke guys, jadi spesial nih di video kali ini aku bakalan ajak kalian ngabuburit keliling-keliling hutan yang ada di sekeliling rumah aku. Oke, ikutin terus ya, jangan skip. Oke, aku sekarang udah lagi, aduh capek ya mas banget. Turun ya, aku liatin ya ke kalian. Aku liatin kalian, ikutin terus ya. Jatuh guys. Oke, ini kalau kalian lihat ini tuh hutan guys. Nah itu ada empang. Aku akan liatin nih. Jadi sekeliling rumah aku itu masih kayak hutan kayak gini tuh guys. Bisa lihat kan? Kalian bisa lihat. Coba lihat. Bentar. Aku tuh cari jalan. Aduh. Nah jadi kayak gini. Tuh. Masih kayak gitu guys. Masih kayak gitu. Nah. Jadi dari rumah aku ke kota itu sekitar setengah jaman. Jadi ini tuh bener-bener yang kayak kebun-kebun gitu, kampung gitu guys. Jadi kalau kalian nyari kayak Alfamart atau Indomart di sini, kalian gak bakalan nemuin di sini guys. Karena ke kota itu aku butuh 15 menit, setengah jam. Oke, aku akan ikutin terus ya. Jadi kayak gini guys, ini tuh sekeliling rumah aku. Nggak di sekeliling banget sih, ini tuh jadi kita tuh harus ke bawah gitu guys. Nah, kalian bisa lihat kan? Tuh. Oh my god, ini tuh hutan guys. Bentar. Aku kasih liatin lagi ke kalian ya. Tuh guys. Hutan guys. Oh my god. Nah, itu pohon pisang. Kayak aku kesini ya liatin lagi ke kalian. Tuh. Di situ nggak ada yang kalian bayangin kafe-kafe gitu, nggak ada sama sekali. Ini tuh hutan guys. Tuh, sekelilingnya aja hutan guys. Oke, jadi kalau kalian yang jadi ini tuh daerah Ciamis, tapi kampung kecil di salah satu di Ciamis itu. Nah jadi itu teh kampung aku. Ini tuh bukan kota ya guys, jadi ini tuh masih kayak pinggiran gitu, tapi nggak pinggiran banget sih, jalan udah bagus di sini. Nah tapi kalau ke tempat-tempat yang kayak kota-kota kafe atau pokoknya di sini tuh nggak ada yang kayak gitu ya. Di sini tuh masih yang kampung banget guys. Oke, jadi kalau aku ngabubu lah, kalian bisa dengar nggak itu suara burung apa? Oh my god, ini tuh jam 5 ya, ini tuh jam 5, jadi masih ya sekitar 1 jam setengah. Kalian dengar nggak itu burung apa guys? Oh my god, serem banget. Kalian lihat di sekeliling aku. Jadi aku teh duduk di kebun guys. Nah, banyak suara-suara aneh di sekeliling aku guys. Oh my god. Sebenarnya aku tuh pengen nunjukin ya ke kalian, pengen masuk ke hutan-hutan yang kesananya, tapi aku takut ke sorean ya, nanti aku azan maghrib belum nyampe ke sini lagi. Jadi, suara apa guys? Jadi aku stay aja duduk di sini ya, sambil aku liatin dikit-dikit. Kalau kalian bisa dengar, nah tadi kedengar kan itu ada suara apa? Oke, jadi udah banyak mulai suara-suara aneh guys, aku udah takut nih. Bentar lagi mungkin aku bakalan pulang ya. Oke guys, jadi aduh capek. Aku kayaknya tadi aku coba masuk ke sana, tapi kayaknya ini udah kesorean, jadi aku harus pulang. Mari guys, sampai jumpa di video aku berikutnya. Dadah.